Pemirsa, sebuah perusahaan farmasi ternama menghadirkan produk inovasi terbaru untuk mengatasi flu dan batuk khusus anak-anak. Obat berbentuk sirup kering atau dry syrup ini sekarang sudah dijual bebas di Indonesia. PT Tempo Scan Pacific yang telah 70 tahun berkarya senantiasa terus mengembangkan bisnisnya melalui inovasi tanpa batas dengan menghadirkan inovasi terbaru. Salah satunya adalah Bodrexin Flu dan Batuk PE Dry Syrup untuk meredakan flu dan batuk anak yang disertai batuk berdahak sebagai obat pertama dan satu-satunya dengan format dry syrup atau sirup kering yang dijual bebas di Indonesia. Produk Bodrexin Flu dan Batuk PE Dry Syrup diproduksi dengan teknologi modern sehingga menghasilkan produk yang bermutu dan berkualitas. Nah, sekarang kita keluar lagi dengan inovasi tanpa batas yaitu Bodrexin Flu dan Batuk PE Dry Syrup, yaitu obat bebas pertama dan satu-satunya dengan format sediaan dry syrup. Pastinya aku senang dan tentunya bangga ya karena sekarang aku bergabung dengan keluarga Bodrexin, obat yang sudah dipercaya dari generasi ke generasi. Dari Jakarta, Rizky Ikhwal, iNews melaporkan.